Helo pawb, heddiw dwi'n mynd i trio rhywbeth. Na. Oce. O ie, dwi'n gwybod beth dwi'n gallu gwneud. Dwi'n mynd i trio. Os dwi ddim gallu gwneud o, a dweud... Mae dim yn gweithio. Beth dwi'n trio gwneud ydy darn a mynd i nether a wedyn mynd allan am yna darn sydd dim arfo, ond ti ddim siŵr, ond ti ddim gallu gwneud o. Helo gyda. Yna ni. Yna ni. Dwi'n hoffi hwn. Iawn. Dwi isio jyst cael hwn. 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 Ac hwn. Iawn. Summer! Summer. Iawn. Ac ti'n beth? Iawn. Mae dal dim yn gweithio.
mae dal dim yn gweithio. O! Dos o yma! Iawn. Iawn. Finally, ti di wneud o. Mae sydd yn cymryd ages. Iawn, gyda. Dwi'n mynd i cysgu. Iawn. O, beth gael ei wneud. Beth gael ei wneud. Achos yn bod mae'n Nadolig yn dod, dwi'n mynd i gwneud lot o dynion eira. So, mae'n gallu... Rwy'n gallu gwneud y peth ti'n gallu gwneud ar iPad. Na, dwi'n gallu. Yeah. Yeah. Rwan. Oh. Oh, dwi'n cofio rhywbeth. Iawn.
yn da, yn barod. Mae'n edrych fel squid. Aros. Na, mae dim gallu gwneud rew. Na. Unau. Oh. So dyna ni. Rwan. Gallu. Okay. Iawn. Ie, a'i roi... Ac rwan ar top o'r te. So os dwi yn mynd yn ôl, dwi'n meddwl bydd fi'n gweld lot o eira. So dwi eisiau mynd i pob... Dwi eisiau mynd i pob man ac rhoi eira yna. Ie, ni'n neud rhywbeth yn sydyn. Come on. Mae dal yn mynd. Yay. Na. Ie. Rwan, bydd pob dim eira yn symud.
So, dwi'n neud y fideo yma ar y trydydd o Rhagfyr. So, 22 mwy dydd a mae'n dydd Nadolig. Wow. Yeah. Eid hwn di fi bach. Iawn. Di bron di wneud o i gyd. Mae hynna di wneud. Mae'n just gadael. Ia, so rwan di gorffen. Neud hynna. Yeah! A di wneud ar hwn, so mae di fi bach fel mae di tofi. Iawn, mi gadael fyna. So, ta-ta.